ma ná yi Savalú dandan cóbó fɔ hwɛndo e nyí agǔɖuɖu tɔn é jɛ́n zɔ́n bɔ gǎn kpó ahwan kpó bǐ xwíí xúxú afɔ dó nɔtɛn gblogblo e nyí Agɔ̌ Alǎndu tɔn é ɖo Káláví tógbá nyɔ̌nuzángbe azǎn 15gɔ́ avuvɔsun xwe 2024 tɔn e mɛ mǐ ɖe é. Ɖo tɛn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ gosín yovótomɛ ajǎgbéjí ayɔgbéjí bǐ lobo xúxú afɔ dó fínɛ́. BLTV sɔ́ yɛyínú tɔn bó ba dó nǔ kpɛɖé ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Mi ɖótó xó e è ɖɔ lɛ́ɛ é. Nukɔn nukɔntɔn ɔ́, nyɛ wá ɖo 15 août bló wɛ ɖo Akwa Land. Bónú un ka wá fí ɔ́, tonton ce, beau-frère ce vívɛ́ ɖé wɛ nɔ, bónú é wá yovótomɛ ɖo mǐ gɔ́n ɔ́, é nɔ ɖɔ nú mǐ ɖɔ jí mɛ ɖé, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ Kotonu fí, mǐ wá, mǐ si wá, bó ná wá visiter. Donc égbé ɔ́, un ɖɔ nyɛ ɖésú má zé afɔ ce ɖó afɔdo mitɔn mɛ, bó ná wá kpɔ́n lě e nǔ lɛ́ɛ nɔ yi gbɔn. Un ka wá ɔ́, un regretter ǎ, nǔ lɛ́ɛ nyɔ́, mɛ lɛ́ɛ wá, bɔ è wlí yɛ̌yi, bɔ é fɛ́ wǔ, bó mɛ́. É víví nú mì ɖésú, é víví nú mì tlala. Un nɔ se que 15 août ɔ́, é Savalú kɛ́ɖɛ́ nɔ ɖu ɖe ǎ. Agɔ̌ Alǎndu ɖésú nɔ ɖu. Bɔ ɖěe un ka wá Benɛ́ɛ ɔ́, un ɖɔ má kpɔ́n ɖɔ jɛ que vraiment c'est une réalité ou bien c'était une fiction à mon niveau. Bon, un wá mɔ jɛ que bon, il y a aussi le zoo que j'ai eu à visiter, beaucoup de choses. J'ai vu que les stands étaient au moins bien équipés. Un mɔ jɛ que blǒ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖó ganjí. C'est fí ɖagbe wɛ. Hweɖěvonu ɔ́, un lɛ́ wá Benɛ́ɛ ɖěvo ɔ́, nǎ kpɔ́n. É víví nú mì tawun. Agǔn ɖě è nɔ só ɖo Savalú ɔ́, má wá mǐ yi bó yi ɖu. Ɖěe ma sixú yi káká Savalú ǎ, bɔ mǐ mɛ bǐ mǐ wá, bó wá ɖu ɖo fí, nyɛ kpó vǐ ce lɛ́ɛ kpó. É nyɔ́ dín, é nyɔ́ dín. Mawu ná ná kwɛ́ mɛ bǐ bɔ é ná sixú bló réalisation mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ nú Benɛ́ɛ, bónú mǐ ní nɔ wá mɛ. É nyɔ́ dín, é nyɔ́. Xomɛ, Xomɛ wɛ mǐ gosín. Amɔ̌ vǐ ce ɖé lɛ́ɛ ɖo Kotonu fí, Káláví, ainsi de suite. Donc mǐ mɛ bǐ wá kplé ɖó fí quoi. Bɔ un ka se ɖɔ è ɖǒ azǎn ɖo fí bɔ è ɖɔ 15 août wɛ è nǎ ɖu xwe ɖo Agɔ̌ Alǎndu sín xwé gbe. Donc é wɛ zɔ́n bɔ mǐ wá fí égbé. Mǐ ka wá ɔ́, lɛ̌ bǐ ka ɖo yiyi wɛ linsin linsin. Mǐ ɖo lɛ̌ mɔ ɖo ganjí, amɔ̌ agun lɛ́ɛ ɖo asá mǐtɔn mɛ din ǎ. Lɛ̌ bǐ ɖo ganjí bɔ mǐ mɔ. Bon, ɖě bló gbɔn è ɖɔ sɛkpɔ́ wɛ nyɔ́ ganjí. Radio wɛ un se ɖe. Éo, xwe ɖě ɔ́ mɛ tɔn nyɔ́, année élɔ́ ɔ́, mi lɛ́ bló nǔ lɛ́ɛ ɖó ganjí bɔ stand lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Xwe ɖě ɔ́ mɛ ɔ́, stand énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ɖo fínɛ́ ǎ, mais année élɔ́ din ɔ́, stand lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, hǔn é nyɔ́ ganjí. Bɔ gbehwan tɛ́ mi ka ɖó lo ná nyi sɛ́ dó mɛ e ma kpé wú bó wá fí égbé din lɛ́ɛ ǎ é ɔ́, yě yí gbe nú mǐ. Un jɛ dɔn nǎ ɖɔ nú we lɛ́ɛ jɛ que é nyí Savalú kɛ́ɖɛ́ wɛ è nɔ ɖu 15 août ɔ́ ɖe ǎ. Ɖo Agɔ̌ Alǎndu ɔ́ ɖésú ɔ́, xwe ɔ́ ɖésú ɔ́, è nɔ ɖu ganjí. É jló Mawu ɔ́, hweɖěvonu ɔ́ jǎwe ɔ́, nyɛ kpó famille ce kpó bǐ si wá, bónú mǐ ná ɖu xwe ɔ́ ɖo fí. Yě ɖo mɔ̌ din ɔ́, nyɛ ɖésú un gbɔn fí ɖé lɛ́ɛ ɔ́, nǎ nɔ ɖɔ jɛ mɛ ɖé, nǔ ɖagbe ɖo to ce mɛ, yě si wá ɖi sa bó kplá vǐ yětɔn lɛ́ɛ wá. Ɖó xwe ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo fí ǎ, nǔ ɖagbe ɖagbe ɖěvo lɛ́ɛ ɖésú ɖe. Yě kplá vǐ wínníwínní lɛ́ɛ wá ɔ́, yě ná si da ayihún, piscine ɖo fí, yě ná kpɔ́n animaux sauvages lɛ́ɛ. Mi ná jlá nú mɛ bǐ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo fí. Mawu ná ná gbɛ mɛ, ényí Mawu ná mì gbɛ bɔ un su tlɛ́ su ɖi zɔnlin bó wá fí ɔ́, nǎ wá, nǎ kán wezun bó ná wá wɛ, parce que yě tɛ nɔ yí mɛ ganjí. Nyɛ vɛ́ sín ɖě un zé ká nɔ, yě ná sixú yí mì ganjí ǎ wɛ. Yě yí mì bó kplá mì wá káká bɔ wá jínjɔ́n ayǐ fí. Mɛ e ma wá fí égbé bó wá ɖu ɖě ɖo fí égbé ǎ, bon, é wá se wɛ ná vɛ́ n'i, bɔ é ná ɖɔ émí tunwun émí ná ko yi. Lǎ Mawu hɛn mì ɖó te bónú xwe ɖěvo fó jɛ́n wɛ mɛ énɛ́ ɔ́ ná wá fí bɔ é ɖésú ná ɖu.